Direktamente for di Rincon Boneiru, ami ta Zaid Frans pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes. Televidente, bon nochi y bon bini den otro programa di Skina Cayente. Skina Cayente cu ta un programa cu nos cu ta patrocina pa Agua Pana, e awa mas dushi na Boneiru. Y awe nochi nos ta bay papia cu dos persona cu ta meti den e mundu di sindicato, di sindicalismo manera nos pone por yam'é. Na mi man robes nos tin señor. Ewert Abdul, bon nochi televidente. Y enfrente nos tin señor. Bon nochi, ami ta Sherlock Kwidama, mi ta presidente di AFBW. Ok, señores nan bon bini den nos programa. Bon bini, danki, danki. Señor Abdul, bo bo ta miembro di directiva di AFBW of bo tin un otro funcion relaciona cu AFBW? Bon, loke mi por contesta ta lo siguiente cu actualmente directiva di ABW durante cu a reorganisa ABW, si mi no ta ekiboca aña pasa 2019 den december, anto a forma un directiva di ABW cu a wordo reorganisa bou di presidencia di Gerald Kwidama. Pero e situacion ta asina aki cu Gerald Kwidama, prome cu el a bira presidente e tabata un representante di ABW trahando den servicio di Maria Daal pasobra Gerald aki a participa a participa den diferente Komishon i e ta forma parti di Sociaal Economische Raad. Pero un dado momento e situashon den ABB no tabata ta kana segun statutonan di ABB. Anto un dado momento el a tuma su retiro. Anto na momento ku a bin tende e tristu notisia ku Señor ku tabata presidente, señor Nilko Roland ta bai sosegá. Di mes mester buska pa un presidente nobo. Anto mi ta kòrda ku m'a wòrdu aserká dor di nochi mes, Willem, tambe Eric Vlijt. E kaminda tambe durante ku formamentu di un tijdelijk bestuur nan a evitá Cheryl, anto den e reunion ei Cheryl a papia i nos a bai di akuerdo pasobra AVW no por keda sin un presidente i el a bisa si pero bou di mi presidensia kosnan tin ku bai. Na òrdu kaminda ku mester bai drecha e statuto ku ta na figor for di aña 1966 pa trese algun kambio den nan. Tambe esakinan a wòrdu kambiá i nan a wòrdu aprobá i firmá na notario. Den aña 2019, ku si mi no ta kibuká ta novèmber òf ta desèmber, mi no ta kòrda presis. Anto na momento ku a forma un direktiva temporal, statutariamente, pasobra segun e statuto aki dos aña bo tin ku tene un kongreso pa bo duna relato finansiero di e maneho di AVB durante di su periodo. Alaves mester bin ku relato finansiero, mester bisa kiko ta ta entradanan, kiko tabata e gastunan, etcetera, etcetera. Tambe mi ta apresiá ku Cheryl aki a zòrg pa organisá. Un seminario a base di leinan kaminda e abogado Anthony Nicolaas a duna un splikashon di leinan di bes a la ves di nos Burgerlijk Wetboek bes i kaminda e miembronan di direktiva di ABB bou di su presidensia a haña un base pa motibu ku ora bo ta representá trahadó bo mester por sa tambe sierto konosementu di lei. Anto esei ta lokual ku a sosodé i awe nos por bisa ku ABW t'ei pa keda. I señor Kuidama na momento ku bo asumí e responsabilidat bo a bisa ku e kos ta mester bai otro, e kos ta mester bai mas mihó. E ora ei ta a supla un bientu nobo den direktiva di AFB òf ta gewoon bo bo ta bisa, bon, mi ta bini, mi ta nobo, mi ta bin ku ideanan nobo? No, lokual a sosodé na e momento ku mi a wòrdu aserká pa bira e presidente temporalmente, nos ta papia di un direktiva transitorio pa tres aña, pasobra otro aña nos ta hiba kongreso kaminda lo bai tin votashon, anto hendenan por postulá nan mes pa bin un direktiva ku ta wòrdu votá, no? Sí. Na e momento ku mi a wòrdu aserká anto pa Nochi Willem e tempu tambe, M'a bisa lo mi bini hasi e trabou, pero lo mi bini ku un plan, un plan di reorganisashon. Anto e plan aki, m'a bisa le por dura mi tres aña, pero mi por bisa orguyosamente ku nos a logr'é den dos aña i no ta bai a base di mi plan so, ta bai a base ku mester a reorganisá AFB den su totalidat, pasobra Na momento ku bo tin un sindikato ku ta bai hasi e aña aki 55 aña, tin un sindikato di diesnuebe seis seis, bo por magina bo ku e statuto e tempi ta a wòrdu dor di gobernador, anto ora ki statutonan ta wòrdu apoderá dor di un notaris, mester a tòg hasi un par di kambio pa e statuto ei por ta un statuto kaminda den siglo binti bintiun, 2021, e ta un statuto moderno. I esei nos a hasi tambe, anto den e statuto aki tambe nos a bini ku un sistema nobo pasobra bo tin den e statuto bieu dos miembro, kual ta e miembronan ku ta kai bon di un cao na un kompania òf organisashon, anto bo tin tambe e parti di miembronan honorario ku for di e tempi ta den e statuto, anto awor aki nos a bini ku e parti miembro individual, ke men di den pasado e ta ta konsisti di dos tipo di miembro, awor aki ta konsisti di tres tipo di miembro y tambe nos a bini cu hopi inovacion den e sindicato y tambe nos a sigui nos statuto a pie de la letra. Anto p'e motibi tambe aña pasa nos a honra e parti di erelid, e parti di miembronan honorario cual mi hermano aki mes ta un dje miembronan honorario. Anto nos a sigui gewoon nos statuto y nos ta traha tur dia a base di nos statuto pasobra tog Den pasado ta tin hopi violashon di statuto. Awor señor Kuidama, den e parti di e miembro individual ki kon bo por a duna mi un splikashon kon e ta hinká den otro, kon bo ta bira miembro individual? Si, miembro individual ta un miembro ku no ta den e parti kolektivo, ta un miembro ku ta traha na un instansia pero e no tin un cao, e no ta kolektivo. Anto e miembro aki, individual, e por bira miembro pagando su fee mensual, su miembresia di tur luna. Anto e miembro aki tambe ta gosa di tur e otro kosnan ku un miembro normal, manera por ehèmpel e ta haña su tarheta di miembresia, e ta haña su rebahonan na e diferente lugánan kaminda e por hasi kompra. Tambe na momento ku nos tin nos lèsnan e tambe ta partisipá workshop. Na momento ku tin un disputa entre e ku su doño di trabou nos ta asistiele i tambe na momento ku tòg e disputa bai mas leu nos por dun'é tambe e parti di abogado pa tòg por bringa su kaso. Ok, i den e den e tipo di kaso awor ku AFB ta laga nos bisa bon establesé den nos komunidat, e e sindikato aki kua ta e gruponan ku e ta representá? Si, AFBW na e momentonan aki tin representacion na cinco organisacion, cual e prome Fundacion Maria Daal, nos tin Fundacion Cas Bonariano, nos tin Gargel, Salt Company, nos tin Bonaire Wegenbouwmaatschappij y e lasto cu nos ta representa ta Bonlab. Ke men di awor aki nos tin cinco organisacion cu nos ta representa. E e cinco organisacionnan, si mi ta scucha bon, nos tin Si mi no ta kiboká, tres ta den kuido, Bon Lab, Maria Daal, e personanan di kuido. Si, dos nos tin. Si, i nos tin Salt Company. Korekto. I nos tin Wegenbouw. BM, si, Wegenbouw. Ku ta den e parti di industria. Korekto. Laga nos bisa salu ta di den un forma di mina i esun ta di duna servisio na drecha karetera, laga nos bisa parti dan di infrastruktura. Si. E punto ei ta puntonan ku e hendenan aki, e trahadónan aki no ta gana hopi sèn. Korekto. I si mi wak. Nan doño di trabou of na instancia ku nan ta traha ta hustu ku e direktornan ta gana dos, tres, kuater, sinku, seis bia mas tantu ku e trahadó? Bo sa nos ta bezig tòg ta analisando esakinan, manera ba ba bin ku un punto ei kaminda sigur si nos kue e parti infrastruktura ei nos ta mira ku hopi biaha bo ta Haña ku si nos por wak na e parti laboral, bo ta mira ku hendenan aki ta trahando un trabou hopi duru den solo kayente, bashando breu kayente, ke men di tòg komo sindikato nos ta pensa tòg di bai papia ku e doño di trabounan aki i tòg pa por yega na un salario hustu. Mi ta kompletamente di akuerdo ku bo ku tòg einanan tin hopi trabou pa hasi i kosnan pa drecha. Señor Abdul, un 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 laga nos bisa sindikato ta representá trahadó, trabou, empleo, pero bo ta laga nos bisa ta hustu ku un tin sierto tipo di trabou ku nos ku no ta nesesario den e komunidat aki. Mi ta duna un par. Laga nos bisa bo tin hendenan consultant por ehèmpel, bo tin hendenan ku ta traha den PR, hendenan ku ta traha den human resource, hendenan ku ta traha den marketing. Hendenan ei ta, bo ta kere ku hendenan ei ta nesesario, señor Abdul? Pa gana asina tantu sèn sin sin hasi nada, e trabounan ei no ta nesesario. Bo ta haña ku nan ta nesesario, señor Abdul? Bon, bo por bisa ku e trabou no ta nesesario pasobra kada hende riba nan tereno sa nan lokual ku nan a studia be i pa traha. Dus ami no por bai bisa bo ku si ta ku e hende ei mester ta nesesario. Loke mi sa ku trahadó tin deferensia pa motibu ku manera bo a hasi e pregunta awor ei tokante di managernan ku ta gana dòbel, tripel salario. Anto tin hopi di e kompanianan aki òf empresanan aki, consultancy, ku bo a menshoná ku ta nan mes ta nan doño di trabou, anto mas tantu e hendenan aki nan ganashinan ku nan ta hasi ta via di gobièrnu i kompanianan ku por permití e kobransa tambe di lokual ku nan ta charge nan pa nan trabou i ami no por bai bisa si e ta bal la pena pa ta eksistí pero un kos mi por bisa ku kada hende den su trabou ke ta traha tin su balor. Sí, e balor ta importante pero laga nos ta honesto ku den un kompania òf pasobra kiko mester tin un consultant pa consul pa consultant kiko pa gana boshi plaka i yega bisa tantu sèn i un hende den PR por ehèmpel na Maria Daal bo ta direktor lo ta gana boshi plaka kaminda ku e e trahadó tin un responsabilidat muchu mas grandi si pasa un angua robes. Ya, su trabou ta peligrá su trabou, pero e direktor por firma algu, 1 mion, 2 mion, ku kisas bai pèrdí, nada no ta sosodé. Mi ta bot'é gewoon pretu blanku, pasobra mi tin ku e tipo di trabou nan ei, ta gana muchu, muchu mas tantu, sin ku e trahadónan ku ta hasi trabounan balioso. Un hende ku ta traha den, ku ta bari kaya, por ehèmpel. Di ku ta gana tiki sèn. Anto su direktor ta sinta den airco. Bon, danki Dios, alle grande bisa mester baha e uso di airco. Pa e persona e tin muchu mas balor ku e direktor. Bon, mi tambe, mi tin, nos tin ku wak asina, manera mi kompañero bisa toch aki nan ku toch bo tin ku valorá kada hende nan labor i nan estudio, paso ta asina ta bai ta, e afora bo solisitá ta asina ta, pero ami tambe tin e pensamentu si, ku no ta e direktor òf e team di maneho t'ei pa manehá, anto e un mes ku ta hasi trabou diario ta e trahadónan. Pa e motibu mes, si bo tin un kompania òf un organisashon ku tin 100 hende, 200 hende, manera bo a duna ehèmpel mes di baradó i kaya òf esun ku ta hisa sushi na nos kas tur luna. Na momento ku si e hendenan no traha, signifiká e sushi no ta wòrdu rekohé. Esei ta signifiká tambe ku e direktor ku e team di maneho, ta pa e motibu sigur ami komo sindikalismo i sigur komo esun ku ta sali pa derecho di trahadó, ta wak e kosnan aki sigur ku un wowo di valki, mi ta paga hopi tinu riba e kosnan aki i den mi kombersashonnan semper mi ta trese dilanti na e team di maneho i direktornan ku tende si hendenan aki no t'ei, e trabou ta wòrdu asina. Ke men di trata e trahadó bon. Si bo tin trahadó kontentu, e kompania tambe ta bai dilanti i tur hende ta kontentu. Mi si ta kompartí sigur e pensamentu di un direktor ku ta gana 3 bia, 10 bia, anto e trahadó ta gana tiki. Ami ta mira, si mi yega den un kompania òf un organisashon, anto si e team di maneho tin outo grandi, anto tur e trahadónan ta bira riba bicycle, ta signifiká ku bo organisashon no ta sano. No ta sano. Señor Abdul, riba e punto ei, nos sa ku laga nos bisa manera bo trese dilanti, kada hende tin un balor, kada hende mester tin kos, asina kos ta bai. Pero bo ta kere ku ta pa bin un kambio den henter asuntu ku nos mester bai na enseñansa. No e enseñansa ku nos konosé, ku ta bai pa método, pa huiswerk, pa kiko, pa kiko, pero pa valorá hende kon e mester traha, kon e mester funshoná den komunidat aki. I bo ta kere ku AFB mester tin partisipashon den enseñansa i komo un sindikato? Bon, pa mi bisa franko, PCMS tin un sindikato ku yama SIMABO, ku ta representá e maestronan di skol. Anto, mi ke sa ku e pregunta lo ta bon pa hasi e sindikato ku ta representá maestronan di skol, ku ta den onderwijs, pa motibu ku ABV ta un sindikato, un federashon general ku ta representá tur sektor, ku eksepshon di ambtenaren, hendenan ku ta traha komo ambtenaar, i a la bes den kaso ku manera bo a puntra den onderwijs si sindikato mester tin zeggenschap, sigur sigur un sindikato mester tin zeggenschap den un fundashon, den un organisashon, den kiko ku ta, e mester por tin zeggenschap pa motibu tur hende, sea ta maestro di skol òf ta direktor, nos tur ta trahadó. Manera nos bisa ora ku ta negoshá, manera tin diferente negoshashon ta tumando lugá aktualmente. Bo ta kere, Arthur, ku na momento ku sindikato ta negosiando un oumento di salario, anto e ke mira e diferensia pa loke ta e salarionan di gerente kompará ku e trahadónan. Bo ta kere ku na momento ku direktiva di sindikato den un negoshashon puntra e direktor si e por buta na mesa e payroll di su staff, bo ta kere ku nan lo hasié? Bon, mi ta kere ku nan lo hasié, pero mi ta kere ku sindikatonan tin un poder ku por but'é bou preshon ku por hasié. Laga nos bisa, bo ta bisa ta un tin un ta traha e siman aki, bo ta. Tur, por ehèmpel, e trahadónan di Selibon, si bo kanta un wèlga un siman, Boneiru ta bira shushi shushi i payroll ta subi mes. Sí, wak, mi ta mi ta kompartí. Na e momento ku nos ta na mesa ta negoshá semper sí, komo sindikato nos tin e derechi di pidi pa e salarisschaal. Bo no ta bai pidi kiko e direkteur ta gana, pero bo tin e salarisschaal. I nos ta eksperensiá ku tin organisashon ta parti serka e trahadó solamente e salario skal ku e trahadó ei ta gana, kual mi ke bisa públikamente organisashonnan ku ta hasi esaki no ta hasiende konforme lei. Salario skal mester ta algu publiká pa tur hende. Si e salario skal ta kuminsá di sinku pa 75, e mester ta publiká pa tur trahadó. E lokual sí no mester wòrdu publiká, lokual sí ta personal, ta e salarisschaal ku e trader ku e persona ta gana. Pero e salarisschaal mester ta publiká kompletamente. Mi sa di organisashonnan ku ta duna e pida tabèl ei so. No, e no ta bon. Si e ta kuminsá di 5 te ku 75, e mester ta. Nos tur sa ku si e ta kaba na 75, laga nos por maginá ku e direktor ku e tim di maneho ta den 75, 70, ei banda nan lo ta. Pero bo no por ta asina ku bo ta duna un e pida so ke hende ta haña. Salarisschaal mester un kos kompletamente publiká. Ok, i pa bo yega na den negosiashon, señor Abdul, nos ta papia ku bo ke yega na un konsenso, na un bo ta awa den biña òf tur e kosnan ei. Bo ta kere ku bo ta bo ta haña ku e palabra konsensus ta na su lugá òf nos mester buska un otro palabra? Pasobra ami ta kere ku konsensus bo ta yega na konsensus a base di miedu, a base di bo bo ke sigui bai mas leu, bo ta bo ta aseptá kaminda ku konsensus ta bisa Bo ke dies dòler, esei ta bisa no, mi ta duna, mi ta duna shete, bai bai bin nos ta yega na ocho i mei. Esei ta un konsensus, pero e e ta real, señor Abdul. Bon, loke mi por bisa, durante ku bo ta negosiá bienestar sosial i un oumento di salario, kon ku bai bin bo tin ku tene kuenta ku e situashon. económico tambe di e pais. A la bes, na momento cu bo ta negociando, bo ta ña bo cu di parti di gerente, laga nos bisa, bo ta pidi un aumento di kerstgratificatie, bo ta pidi un aumento di vakantie-uitkering, pero bo mester por motiva e motibu ku bo ta pidi e oumento. Pa motibu ku tin diferente be ku si bo no por motivá e pakiko bo ta pidi e oumento, diferente be negosiashon ta para i bo por bisa ku un dado momento p'esei bo tin e poder ku na momento ku si bo mira Pasobra ora bo ta bai negoshá no, bo ta tin un reunion ku bo trahadónan kaminda bo ta splika bo miembresianan kiko ta haalbaar, kiko no ta haalbaar i tin momento ku nos tin ku tira awa den e biña durante di negosiashon pa nos por yega na un kombenio. Pero semper kòrda ku nos tin e e poder tambe. òf e arma pa si akaso ku doño di trabounan ta hasi muchu moeilijk, tin diferente sistema pa bo por eksigí derecho di e trahadónan na mesa di negosiashon. Anto si bo mira ku tur e konsensusnan ku sindikato mayoria be ta hasi pa krea un pas laboral na Boneiru pasobra na momentu ku kompanianan ku ta interesá den eksterior i mayoria hende aktualmente ke bin traha na Boneiru, bin ke lanta kompania na Boneiru, bo tin ku tene kuenta tambe ku invershonistanan na momentu ku nan tende ku e lugá Boneiru ta kontinuamente tin problema sindikal ku wèlga. E ta bira un problema pa inversionistanan di invertí riba Boneiru. Pero e, mi ta komprendé esei, pero e e inversionista stranhero ku ta bin Boneiru, mi no ta kere ke ta bai. preokupá ku tin problema laboral pasobra e ta haña asina tantu benefisio di gobièrnu ku p'e ku ta importante. E ta haña tantu tempu di mester paga belasting, mester kiko. Dus ami ta kere ku nos mester tin miedu si nos no ta si no tin pas laboral. E invershonista ta bini pa haña benefisio, pa e tin pa su kosnan ta mas barata, pasobra kaminda ke ta, por ehèmpel si ta bin for Merka e tin ku paga belasting, e tin ku paga kiko. E ta bisa ku nos e ta asina tantu benefisio ku e ta bai wòrdu ku nos. Pues mi ta kere ku e pensamentu di pas liberal ei, pas laboral señor Abdul mi no ta di akuerdo ku bo. Bo ta di akuerdo ku mi pero pa trese un kambio tambe pa invershonistanan ku ta bin invertí na Boneiru tin hopi lei ku un dado momento nos gobièrnu, nos representantenan di pueblo mester kambia. Anto bo ta zaken op orde, anto bo ta bay ripara cu si e inversionista sigui bini. Actualmente bo por bisa cu tin un un parti ta mayoria inversionistanan ta biniendo for di Europa of y den e caso aki lastimamente cu Nan tin e poder pa hasi i deshasí pasobra na momento ku bo tin kapital den bo saku, anto e boneriano no tin. Pasobra wak tin diferente be tin lokalnan ku ke bai invertí tambe den un negoshi na Boneiru, pero na momento ku nan yega na banko tambe ta bai hasi un inventarisashon pa wak si bo ta bini na remarke pa haña kapital, siendo E hulandes europeo ku ta bini i ku ta bin ku su euro, lógikamente e ta haña tur benefisio, anto e tin bendishon tambe di nos gobièrnu. Pero e ora ei señor Kwidama, e e trahadónan ku ta den servisio di nos nos komersiantenan òf nos hendenan ku tin kapital, nan Un ta mas mirando e situacion cu nos ta den, nos ta parti di un pais, un di e paisnan mas rico na mundo, cu tin asina tanto beneficio, cu tin asina tanto cen, dicon nos ta haña un chipi chipi y e comerciantenan no ta afilia na sindicato y para hunto cu sindicato? Bon, den e caso aki nos tin e parti central, central dialoog, dialogo central, caminda tog bo tin e tres piedranan cu ta gobierno, bo tin sindicalismo, sindicato, y bo tin tambe e comerciantenan, e capitalistanan den dje. Biniendo bek tog Pero tin, pero tin un, e e secretario ta ta djaki banda? No. Ta dicon? Bon, den e caso aki, Mi tambe por, mi tambe por haci trabao di secretario, dicon no? Si, bon, ta tin vacatura y n'e momento ey tog el a wordo scoge, ke men di mane ba bisa ey, e no ta djaki banda, e ta di otro un banda, pero ya, e realidad ta cu te te awor aki, Por ta den futuro lo tin tòg un yu di ter manera bo bisa bo tambe por bira e sekretario. Lo mi ta konsehá bo manda bo vakatura anto por ta lo bo por hasi e trabou. Pero mi por bira di Sí, bo por bira. Di grupo di penshonadonan kisas. Dikon no, dikon no. Nos Pero mester loke mi tiene. ke trese dilanti señor Kuidama di e tres piedranan ei ku un sekretario ku ta salí for di un struktura di polder. Korekto. E e miedu ku mi tin òf ku e meneer aki por hinka nos den un polder, kaminda ku nos nos no ta di polder. No, no, mi no ta kere ta esei si sa dikon pa motibu ku tòg bo tin e tres piedranan, anto mi no ta kere esei, pasobra e ta un voorzitter, e ta un hende, bo por bisa e no, e ta onafhankelijk, e ta un voorzitter, ke men e t'ei pa dirigí e reunion, pero e desishonnan ku ta tuma ei den Ta e mayoritario y ta e ta wordo tur bia e ta wordo vota, nos ta vota pa un decision, nos ta sigui traha nos cartanan, e ta bo por bisa pa dirigi e reunion, e no por duna direccion. Ok, riba e parti nos ta bin bek aki, nos ta nos ta bai pa un pausa chikito pa nos refresca nos garganta cu awa pana y djis nos ta bek. Bida. ta mas fásil ku MCB mas fásil Un manera nobo i fásil di komuniká Kontakto personal spesial pa nos klientenan Medio di MCB ta fast Papia ku nos riba chat Via Facebook òf WhatsApp Live chat riba e website Komuniká ku nos den manera ku bo ke No ta importá unda bo ta no preokupá Bida ta mas fásil ku MCB mas fásil online. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Nami un Frost. Sin kaloria ni suku. Nami un Frost. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kombiná bo chepi i servisionan fiho di Flow i risibí sinkuenta por shento di deskuento riba bo plan mobil, yamada ilimitá, te ku kuarenta gigabyte di data pa kompartí i un tablet Samsung A shete grátis. Ku Flow bo ta haña mas riba e ret ku ta trahando pa bo. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Dou mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Sigui nos riba nos plataformanan sosial. Televidente, bon bini den nos programa y awor que nos ta bay sigui riba e parti cu nos a papia di henter e historia, di henter e desaroyonan cu ta tuma lugar y tambe e problemanan cu tin den e parti socio-economico, e parti social cu den nos relacion nobo cu Hulanda caminda cu ta un chipi chipi nos ta haña for di henter e situacion ey, pero laga nos Laga nos atendé e tópiko ku ta hopi kayente awor aki na Boneiru, ku ta e parti di trahadónan di di Selibon ku ta miembro, tin miembro ku ta di ABVO ku ke bira miembro di AFB. Ami. Personal ta sigui e desaroyo aki i mi ta haña ku e ta tumando hopi hopi tempu i nada no ta bini afó. Kiko ku e situashon ta awor aki? Bon, el a keda tuma tempu, hopi hende tin e sintimentu ei ku el a tuma tempu, pero tòg mi ke bisa ku mester a tene na lei i mediador tambe a sigui e maneho di lei. Mi ta kere ku promé ku el a bai den man di mediador, einan sí ta tin e parti ku a tuma hopi tempu. Dikon? Pasobra na e momento ku pari miembro òf trahadó ta bisa tende mi no ke keda serka bo mas, ami no ta mira e problema dikon lo laga e nan aki bai. AFBW sí, na e momento ku bo ta su miembro, bo ta haña dos luna di tempu pa bo por wòrdu retirá. Pero Akaso nos por a mira ku den e otro sindikato aki sí e ta mará bo pa un aña? Anto einan a bini e tardansa ku mester a bai mesa i papia ku e doño di trabou, e doño di trabou tambe, Selibon den e kaso aki, a manda karta pa ABVO. Anto einan nan a nenga retondamente di laga e trahadónan bai pa nan por afiliá na un otro sindikato. Anto ei e kos aki a tarda, pero p'e parti mediadó el a kana manera e mester a kana konforme lei. So mester a duna e simannan pa un otro sindikato inskribí p'e tambe por tin partisipashon den e referèndum i awor aki tur e parti papeleonan ta kla i djabièrnè awor dia 22 ta bai tin referèndum. Si bo puntra mi si e parti referèndum aki ku mester i dje, mi tin ku bisa sí, pa motibu ku awor aki ta e lei referèndum tin. Pero mi mes ta kere personalmente ku den futuro mester kita e lei di referèndum aki i ban hasiel tòg manera Holanda. Na Holanda ta gewon si 50 miembro ku ta e mayoritario den un kompania di 100 mes òf un kompania di 90 hende yega bisa e doño di trabou tende mi ke pa tal i tal sindikato representá mi, no tin lei di referèndum ni nan. E doño di trabou tin ku apseptá e sindikato paso mayoritario ta konta ayanan. Eksakto, korekto. Pues bo mi ta haña ku òf mi ta konkluí ku tin manera un rèkmentu di kakiña pa desanimá e e trahadónan ku ke bai i tambe den e kompania interno ta hasi E influencia pa e trahadornan aki no bai pa cambia nan pensamento pa keda den e sindicato di cua nan no ta contento cune. Sí, bon, esei manera bo a bisa i bo tin tur rason, pasobra nos tambe ta tendé tur dia, nos tambe ta mira ku tòg hendenan ku asta den e prinsipio ku e kos aki a kuminsá a yena nan inskribishon di AFBW, Pero tòg bo ta tende awor aki ku nan no ta na e banda di AFB. Ke men bo ta mira tòg ku e tempu, e alargamentu tòg ta tin e frutanan to pa esunnan ku kier a manipulá, mi ta bisa hendenan aki, intimidá e hendenan aki pa nan por keda serka e sindikato aktual. Ke men di manera bo a bisa ku a tuma tempu pa nan por hasi esakinan, pero ami ta bisa ku laga sano huisio prevalesé djabièrnè, laga demokrasia prevalesé I la duna e trahadó e derechi di bai un urna i disidí di su kurason ke ke keda na e sindikato aktual òf e ke bin pa e sindikato nobo. Ke men djabièrnè awor nos ta bai wak. A Awenochi, awe ta djaweps, pues mañan, mañan tin e e elekshon. Korekto. I Señor Abdul, como ta mira un eleccion asina, un referendum, con con trahadornan ke bai aki, nan ta contento cu un sindicato, nan ke bai un otro sindicato, esai esai ta algo, laga nos bisa, bon of e ta algo cu si bo tin un compania cu trahadornan no no ta contento cu cu bo representacion, Bo ta kere, bo ta kere ku ta algu sano ke ta move bai otro kaminda? Si mi tira un bista pa loke ta aña 1979, anto mi ta kòrda tambe ku ABV ta tin un cao, e promé cao firmá na BOPEC, Bonaire Petroleum. Kaminda ku ABW a haña e mayoria pa representashon di trahadornan di BOPEC. Durante e tempu ei nos a tin e hendenan manera defuntu Walde Ongakwí ku Reggie Venlo ku ta hendenan ku ta bin Boneiru anto nan ta tin e eksperensia pasobra nan a firma cao na Shell. I nan ta tin hopi eksperensia pa durante negosiashon pa yuda nos pa por yega tambe na un kombenio. A bin resultá ku debí i e kos semper mi a bisa ta un problema pasobra mayoria be bo ta haña den un entrevista nan ta puntra bo si nos ta eduká nos membresianan dor di duna nan scholing, no mustra nan solamente nan derechonan pero mustra nan tambe riba nan debernan ku nan tin. Anto un dado momento durante negosiashon nos a negoshá ku gerente di Bopec un scholingfonds. Anto debí ku nos nos a splika tambe pakiko e scholingfonds ta wòrdu usá, ta pa eduká tantu e miembro direktiva i e shopstewardnan di e kompania. Anto esei a trese un un malkontentu bou di trahadónan pasobra a wòrdu murmurá e tempu ei ku si Bopec a kumpra ABW pasobra durante negosiashon nan haña tantu sèn, anto un dado momentu ta kumpra Bopec a kumpra, anto a bin resultá ora ku trahadónan bou di murmurashon a bin disidí ora ei ku bo sa kiko nos tin BPW ku tambe ora ei a organisá e trahadónan i a bin resultá ku no por tin e momento ei ya ta tin un cao na vigor anto nan a bisa ku mester bin un referèndum. Pa e direktiva aktual di AVW e referèndum ku ta bai tuma lugá dia 22 di òktober ku ta djabièrnè awor, mi por bisa ku e situashon ora bo pregunta ku bo ta haña ku ta nesesario ta e mesun kos a tuma lugá kaminda aktualmente ta kore un kampaña ku bo bai ABW e cao no ta bálido mas pa bo. Yen kos bo ta pèrdè. E tempu na shete nuebe te mesun kos a sosodé na kore un kampaña a resultá ku ami por bisa nos a pèrdè e referèndum ei pasobra tin trahadónan. Ken ta nos den e kaso aki? ABW. ABW a pèrdè e referèndum ei anto mi por bisa ku ta trahadó ta e sindikato. Dus si e trahadó a haña Ku nos no a representá nan bon, pero mi no por bisa ku nos no a representá bon. E problema ku ta tin ta e scholingfonds ku kompania duna pa eduká miembronan paso hende a partisipá tambe den formashon pafó di Boneiru durante ku nan a duna scholingfonds. Pues tin e situashon aktual ta ku pa mañan Mañan kuantor e kuantor ta kuinsa e e vota e votamento i na unda i kuantor tin resultado? Sí, e votashon ta kuminsá mañan un or djatardi pa tres or. Ke men di e trahadónan aki ku ta sigur 72 trahadó tin derechi pa vota. Anto e ta tuma lugá na SZW. E ta bai ta mesun manera di elekshon ke men hende tin ku bini ku su karchi di invitashon anto ku su ID, ku su sedula. Anto n'e momentu ke yega ta menshoná su nòmber. Bo ta bai tin dos hende di ta bai turf, di tur e dos sindikatonan tin un hende ku ta turf. Anto djei e ta hasi su voto ku pen ku potlood kòrá den un sírkulo, anto djei e ta deposit'é den e buzon. Anto asina el e bai ta i nos ta spera si ban di kuator pa sinku or mester por konta e resultado. I den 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 e kaso si nos wak henter e e prosedimentu kon a bai bo tin e e e E bo tin un bon sentimentu pa maña anochi? Bon, bo sa, mi, ami tin un bon sintimentu tendiendo pasobra kòrda bon, nos komo AFBW no ta den Selibon. Nos no tin representashon ainda na Selibon. Esun ku tin represashon, ku tin su shop steward na enanan tòg ta APFO. Ke men di nos banda bo tin tòg e kontaktonan ku nos tin ta e e trahadónan mal kontentu ku APFO ku a bisa ku nan no ke keda mas, ku nan ke bin AFB, ta ku e hendenan ei bo tin e kontakto i nan tin e kontakto ke sobranan. Ke men di, Pa nos e sentimento ta un sentimento positivo, pasobra bo ta bisa tòg si un grupo a bati na bo porta i bisa bo tende mi no ke keda kaminda mi ta pasobra e trato no ta bon, e ora bo ta spera tòg ku dunando e trahadónan aki e momento pa nan por bai hasi uso demokrátiko di nan voto ku nan lo depositá esei riba AFBW. Pero esei nos tin ku warda gewoon mañan i wak e resultado, pasobra ami ta bisa e derecho di voto ta algu sagrado i ora bo ta vota bo no mester vota pa kos. Si nos sa i nos ta tende di kampañanan ku ta ofresé hendenan kos pa no bandoná AFO, pero esei ta keda na kada hende. Ami no sigur di AFB no ta duna nada pasobra hendenan aki tin ku vota di nan kurason. Si nan ta bisa ku kaminda ta no ta bon i nan ke afiliá serka nos, e ora nan tin ku demostrá esei den un urna mañan. Pues esei, señor Abdul, abo tin basta tempu hopi eksperensia di henter esei. E tipo di kosnan ku ku nos ta tende awor aki ta kosnan ku a yega pasa den den pasado ku ta trata na kumpra trahadó, ke bute bo e preshon, ke regla su asuntunan, ke menas'é. Bo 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 ta haña ke ke kos ta pas den un sistema demokrátiko? Bon, Kaminda ku liber kaminda ku libertat di kada hende ta ta na peliger. Ami no ta eens ku kumpramentu di hende. Anto mi por bisa ku Mi no por bisa sigur ku el a sosodé na aña shete nuebe, pero mi sa si ku ta tin un kampaña fuerte hibá kontra di ABV, pero no manera ku ta pasando awor ei ku sierto trahadó ta duda i a wòrdu kumprá, mi no sa presis dor di ken, pero ta wòrdu bisá ku ta ofresé nan kondishon, ta ofresé nan hopi kos pa parti di e sindikato ku ta representá nan. Un kos mi ke spièrta si e trahadónan no laga nan bisa ku cao no ta keda na vigor, pa motibu ku na momentu di resultado mayan ku Dios ke ku resultá ku ta AFBW ofishalmente a gana e referèndum, I AFBW a bira representante, te ta bira e bosero di e trahadónan di Selibon. Bosnan por keda gewoon trankil, pasobra tin un kombenio firmá entre APFO, sindikato anterior ku a representá bosnan, ku gerente di Selibon. Anto e cao ei ta keda na figor. Solamente mi tin mi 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 un pregunta ku lo mi puntra mediador despues di referendum, pasobra ami ta optimista ku sigur sigur ABB ta gana e referendum ei. Anto e cao ta keda na figor, solamente mi tin un problema pasobra den e cao ku APFO a firma, gerente a bai di akuerdo i APFO komo representante te ainda di e trahadónan, tin un klóusulo, tin un artíkulo ku nan kontribushon ta keda bálido te dia 31 di desèmber di aña aki. Anto, segun mi, na mi opinion, kisas mi no tin rason, lo tin ku puntra e mediador ku si despues di referendum ku ABW gana e referendum ku ainda e trahadónan ei tin ku sigui paga e kontribushon. Awor e e punto ei señor Kwidama si AVB gana ta e ta bira representante di tur trahadó di Selibon esunnan ku no ta kere bai tambe ta bira miembro di AFB? Si, n'e momento pasobra si bo wak e karta di mediador i den e kaso aki ta dunadó di trabou a pidi e referèndum ku ta Selibon, anto tin e palabra kompleto kaminda ku ta bisa bon kla e referèndum aki ta pa bai pa e mayoria pa representashon. Ke men esei ta nifiká si e mayoria ta AFW e ora ei ta nifiká no por tin APFO pasobra e ta pará bon kla den dje pa e mayoria. Si no el a papia ku pa dos sindikato no e ta papia di mayoria i e ta papia di úniko sindikato. Ke men na e momento ei E mayoria disidí, e ora e otronan, si nan ke, e ora nan tin ku bira miembro tambe di AFB, kual ta masha normal mes. Si, esei ta enserá, si AFB pèrdè e referèndum, ku no tin mester di paga kontribushon na na ABVO mas. No, si AFV gana, ami ta kere tòg, pero nos tin ku papia ku mediador, pero na e momento ku e resultado konosí, e hendenan aki pasobra ku ora bon ta bai referèndum aki pa por e hendenan aki pa nan ke libra for di e sindikato aktual, pasobra e sindikato aktual no ker a laga nan bai. Anto ta nifiká ku e referèndum si ta bai libra nan. Keme e asuntu di sigui paga te desèmber ei lo no bai ta, pasobra e referèndum aki ta bai buta na e momento ku e resultado konosí ta nifiká tur kos ta di nobo bèk. Tantu pa AFO komo AFB tur kos ta di nobo, pasobra ta nifiká ku awor e sunan ku no ta ei lo tin ku sigui i un referèndum awor asina ki lo bai ripití por bo nos mes por a komprondé ta 41 pa 42 aña pasá ta tin un referèndum asina aki ke men ta nifiká ku e n'e momento ku e resultado konosí si ta AFB e nan aki no ta paga AFO mas tur kos a para einanan anto pa nos kuminsá di nobo. Awor AFO ta pa hendenan ku ta den den servisio di gobièrnu? AFO ta pa tur e ámtenarnan, e tin representashon den pa ámtenarnan, pero e tin representashon tambe pa e bo por bisa tur e instansianan ku ta kai boi Bonaire Holding Maatschappij, tambe ta representá nan. Pero nan tin nan tin un partisipashon den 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 SGB tambe? Sí, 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 nan tem nan ta nan ta Nan ta basta kaminda. Tambe ku ta lòs, ku no ta ámtenar so, ku no ta hendenan ku ta traha den gobièrnu so. Nan tin tambe posibilidat pa privánan, sektor privá. Awor si nos wak e situashon ei, e ta, pa mi e ta konfuso. Pa mi e ta konfuso pasobra bo ta ámtenar, bo ta un ámtenar ku ta na dròp òf na RNO, Pero bo mester un ambtenaar na Selibon tambe. Sí, wou, den e kaso aki tòg manera nos sa tòg BAM. I no mester bole yega na e na e trahadó e trahadó di di Selibon ku ta hasi un miyon trabou ku e PR na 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 RNO. Esei ta, e ta gana mas di ménos ku esun ku ta sinta por nada ei, ku ta wak, ku ta bisa bo si yena e papel aki òf bente den un buzon. E, e, e kos no ta hustu. No, wak, e ta, e ta, e no ta hustu manera bo ta bisa, Arthur, e no ta hustu, pero tòg ta kosnan ku mi ta bisa ku tin trabou pa hasi einanan. Anto tòg ami ta kere personalmente ku mester por balorá e trahadónan di Selibon aki mihó. Mester por duna nan tòg un miyon salaris, pasobra si awor aki nos ta forma parti di Holanda tòg, si bo papia ku un hende ku ta hasi trabou aki na Holanda, e tin un salaris hopi bon, e tin un manera di biba hopi mas miyon ku esunnan ku ta hasiel na Boneiru den solo kayente I kaminda ku akinanan tòg nos por mira ku bakterianan tur e kuanei ta krese mas lihe ku esunnan na Hulanda. Keme ami ta kere ku tin trabou di hasi i ku los tin ku bai papia ku e tim di maneho i tambe tin ku papia si ku ta ku diputado tòg pa duna hendenan aki miyon salaris i un miyon porvenir. Sí. I señor Abdul, den den un kaso asina ki mañan ku Dios ke ora ku e Resultado ta konosí, AFB ta bira esun ku ta representá e trahadónan. Ki funshon lo bo bai asumí den e den e situashon aki? Bon, laga mi bisa bo, aktualmente mi ta duna mi konseho den kaminda ku mi por, pero ke edat ku mi tin ami no ta ambishoná nada, lokual ku mi ke, mi ta kontentu ku mi ta na bida. Te ainda. Pero mi no a puntra bo ki bo ta ambishoná, mi ta puntra bo kon lo bo wak e situashon, kon lo bo aportá na AFB si e sali viktorioso mañan. Semper na momento ku si mester hasi negosiashon i hasi un yamada riba mi pa duna mi aporte, lo mi ta disponibel pa motibu mi ta bisa ku AFB awor i ta traha Segun su statuto i segun su su huishoudreglement i pakiko lo mi no por duna un aporte fe ora ku mi ta tei na april ora ku trahadónan a aserká ABW pa bira miembro i te ku fecha djawe ku nos por bisa mayan tin e referèndum anto na momento ku ABW bira representante di e trahadónan di Selibon. Sigur sigur ku hasi yamada riba mi pa mi duna mi aporte den kiko ku ta na bienestar di e trahadónan di Selibon, lo mi ta disponibel. Ok. Nos ta yegando na final di nos di nos Skina Kayente i mi kier a puntra señor Kuidama, mañana ku Dios ke ora ku e resultado bira konosí, kua ta e stapnan ku lo bai tuma pasobra bo por bira bo por gana bo por pèrdè? Kua stap lo bo tuma den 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 kada un di e desishonnan? Bon, si nos pèrdè ta nifiká ku semper nos lo keda pará habrí paso AFBT pa tur klase trahadó, pa tur hende, nos portanan semper ta habrí i nos pa bisa kla tur dia nos ta atendé ku miembro i no miembro. Den kaso ku nos gana ta nifiká ku e parti atministrashon ta bai tuma lugá kaminda ku nos tin dos karta ku na e momento ku bo haña represashon Bo tin ku manda e karta na e pa direktiva kaminda ku tim di maneho òf direkteur kaminda ku bo ta splika nan ken ta AFB, ken ta forma parti di su direktiva i tambe ken ta e representashonnan di AFB n'e organisashon. Esei tan ta e promé dos kartanan ku lo sali i e di tres karta ta e karta di invitashon pa nos por bai sinta na mesa. I den un kaso asina aki, no, imaginá Imaginá bo ku AFB pèrdè. Anto kiko ta pasa ku tur e personanan ku a aserká bo, ku na un dado momento segun mi ta komprondé tabata un mayoria, i ta laga bo na kaya? Mañan ku Dios ke nan ta sali engañá nan, nan por bolbe bati na bo porta? Bon, sí, sí, semper, pasobra, wak, tin un grupo ku ta kere òf ta bisa tin un malkontentu nan no ke keda. E grupo ei hamas lo bo por laga nan na kaya. Ke men e grupo ei nos lo sinta ku nan i tambe na momento ei nos lo wak ki strategia tambe pa usa pasobra ainda e bataya no ta pèrdí. Ok. Señor Abdul i señor Kuidama mi kier a yama boso danki di a partisipá den Skina Kayente i mi ta desea tur klase di éksito mañan ku Dios ke i ku pa kuator djatardi lo bo por kanta viktoria i ku señor Abdul lo por ta un aporte grandi den negosashonnan den henter e proseso. Televidente, esaki tabata nos programa Skina Kayente, presentá pa Agua Pana, e awa di mas dushi den nos atardi, anochi di presentashon di Skina Kayente.